Abonchereria bechiro ya Keumbu ase magoroba ya rero nigo baisokia nabo igokorokia kugechigwa kwabo kubatikana no kuonererwa kurwa asabarai ne komiti yechireyo bakobwaterana no sub county admin oyanyalibali chache abonchereria abo nigo batabuna chingaki bakoboria oboyene bwabo kubwatikana no konigwa kwenyomba ya Kibara eyagachitwe ne serikali ye county ya Kisii kurende ekaoniwa na gokorwa chituka nabo igochinga kibanyara ko babuchengera ogosiburwa ko mworo kigwa oyomo ngane yo nigo yagecha bateneneri abo nakobachika abanganye korwasechireyo egakora balireira yo gotanga na goika chingaki omugavana Kisii County Paul Simbarati abeka goesonania nabo igotegerera ebirero byabo muri kito Petro Machini namange abantu barumenya tutigana eyo negatiye biriro byabonjira ko rwasechirene yake umbe gutoka mebunge nyari wali chache county ya Kisii simbona korogo toroche tokanye necho abonjirabo barenge no burobotindi nego besokire na korokyo ko wecho kwabo kubwatikana no kondro hakurwa sabara ine committee yechireyo bakubwatirana no sub county admin webunge yo nabo twachorto muchemani n'abantu bandi batakere ko tokonya lakini bade tiko tokonya rato ko boli nduri ko barra karama go sabe abagwita kando kandi inambende yakabiri abantu bechituka na chimodele motete abandi to kwaransi ngai motete tokende gochi osorori gochi enambende nkikiragera munyo gutumira kera aigwa kuni wasoka watiga abantu baba bagoteseka ntwa gochorete ntundu wanja korama asuko tatu ya abantu bechiro wono tutege to chao to banki burunge na ki otagete tonganye ochoro siduka chiago kibere mako kogenda ayo wate siduka chiago kyombwa ntundu rekira suko tuwa hago to molembe to kore yasa ito no molembe ngora tonyore kuringana na bonchiriabo niko batebna chinga kibako borio bwene bwabo kubwatika nokoni wa kwenyomba ya Kibara yo yagachitwe ne serikali ya county ya Kisii echo iga bagoteba ngato kari gosuso motaro ime eyege oniri eyero agera tambe omosibate batengage kumbo motaro ime igo echo yarenge tambe kana bwate abandi ntobwate chishida chienda nitingo nyaro kwana senjo na asome tari mono one echo yekara bayone teka to kwana mbatake tiko totegerera eyero agera tambe orocho machando yurisiko ogotokere to kunyaro kwa control bono goso we kumba ga igase kwa nyore ndo maya kwenda ingi bakane echo yebayone yebayone ti baba yagotanga twasusirio matara ime bamba one twakoira tambe tokonye banya korira dukeye banya korira duka engane yo nigo yagecha bateneri abo nakobachika banganye kurwasechireyo igekorobarira mbabuchikonganya wikachinga kyomugabana bwe county ya Kisii Mosca Paul Simbarati araigwe birro byabo training KTC Kisii town kwirwana nanya wale afya gari wana keretu anyara tugore tura marube tukanda bisigari tukanyara chia manero kali kubata tua marube na admin ago to serve amaru na hatari complete Honorable Simbarati delivery already from Kisii County government but la pasta mbole executive committee ya Kenya of course mbatura angiriti batena kinshi de kiyaga do celebrate muna enchega ngote bunga ngorusianga narwani umuntu naramumuntu ende kintamanye tingere kiko na evidence yeta yo kote evidence nanko tigare kero gusiku bate evidence kama gojo to muntu kwagenda karosa Honorable Simbarati ta committee ya kimbuto bwata na bara iboka ibakura manobara no digamos ngote byo mwesi wa Simbarati akero nkoni to konye manya ka yubu sibuli bwana bwana korengana ina kono no Korancho mwesi wa Simbarati turwanere n'abasubati abatuwe menya to cyane akoimuka abatera totenene chiro bano musibati yaro wesi bibya niga konfuatiria kurumaya gatotenene chiro totasale tikende kiaye totakora tikende akara toko gati omwati mini toko maboli niga gotolimiti chinkwana tatageti tokwane igongo sabanga ebunge bunu tabatari Simbarati esore so igweteri oyeriga tokonye tachara bara yabanga
Ripotiria Ensoko TV kurege chirene ya Kiumbu me kaunti ya Kisii Chepethuol Machin. Chikanisa gwetania 50 nebe